Ahogbren wo nye nyun ndzendze. Ekpo ba nga wa gege ege ekplo nga mbo. Anga kpa hen kala obin le ekplo nga mbo le wo ma. O ba gi ka ya ekplo pin ba ahogbren akpo lo we gbegbe. Ekplo nga mbo ba ahogbren akpo wo dzidzi. Ekplo nga mbo etsenya nyun tala odzidzi le ekpo ban. Ahogbren akpo edugu iya so ndunundum kala edugu ibi nga mbo pin. Nga nga akpo ara hwi boru ori lombo obin. Ata nga igi nga agla nga she so adan. Ara hwi boru ori helo ari Adamu. Nga ahogbren sa kuwe vum ba Adamu akin. Nga shila akpo ashe ko danga zu ashe Adamu tala ri ekpomban. Anga wa she boru ori eshko bin ri Hawawu. Ahogbren akpo ara almu tala she la ya kpla bze be gbaban. Ko da ma gwan oranga bo ri ekpom kpate pala anga. Ma zu lo viovi ega yeban egbe dzedzi ban ahmatamo ma bze lo Eden. Ewe wo mambo nga ikwambo wombo. Ahogbren nyinga Adamu ma ngokpogbo bu ngori agba kiki la wa igbe hipin. O wole sne kiki tingene o bu ngori agba kimelole ngokpu. Ambo nda kinga eshitinga ebele Hawawu tingari agba kilo. Ashela akpala lo nga ari abze nga anu bangamba rilo. Ma kpa ka he kuma mi tale shitinga ga ahogbren. Omba melo ekpumo pala ahogbren sla. Ahogbren wase sla nga ma dulebe zuge ye bangambo. Chukwe ka he ahogbren chuka Adamu tala Hawawu esukwe gilo. Ma gbenzi helo uchukwu ma atala okpa ekpala ahogbren lu. Uchukwe ka helo nga Adamu tala Hawawu la mbromo pingi ma kwe iwu uvulo tala iku. Ambo ahogbren aka ye nzenze nga labre ya akulu mara nzenze. Anga shinga ko jina zikamo kuda ma blaba nga zuzotse palanga. Akwa basesla ahogbren mara himi banga himi banga shila mara himi sku iwu le wishima atspa. Ochukwe danga se odolobi tala nzimu nga chukwe danga shiye mo batotse palenga. Ahogbren atsa ga himi helo ade Ibrahim. Ibrahim ha mi badrizi tala ahogbren nga foli badan. Ahogbren himi banga sho wala ma adan. Nga a sho wala ma ada mara hi bo skupin ibubang. Ai himi banga shi yambrzenze la wanzenze aka yenda se la wa kunzu. Tala yenzo la wa ahan adan. Ibrahim ha mi badrizi tala ahogbren. Ahogbren asku nga zgara hi la wa shasha. Chukumi badrizi bang. Nga asku nga zga akingazba. Anda chinga ahogbren mbege Ibrahim kudanga kaya kabanga mi kalanga. Nga banga akungo danga bang. Nga nyung Ibrahim ama asku ame bang lanam. Nga kulunga ashinga andaba. Ibrahim ayi balo we bo ame lamhelo. Anjinga ahogbren himi nga shamba nzenze adan. Gegi lambo nga mi badlizi kala ahogbren nga fulbadan. Ochukwe ka he nga mi banga abaka ame no eko shondo bata ahogbren. Ibrahim asi ekmo bang. Amba ahogbren lumele Ibrahim obuka ame lombo mi ye bongo kwe ileme nga bongo mi bongo fulbadame. Nga Ibrahim ake ikilo susu kokolo asoso ovu agzolo. Ochukwe ka henga Ibrahim asku ikilo ba ahogbren sha dilo. Nga akpo shondo bata ahogbren isha ame bang. Amba ba ahogbren shi ikilo ba eko shondo ba chukadali ku ibu ame Ibrahim. Anga atsa okolo gagre bang echukumara hwi okolo bang woka okolo adazazi awala loma chukame bang. Ibu ekpal helo ahogbren atsa bang him bang sho shondo ba adanga ku chukumara hwi. Ogbigbi ahogbren atsa ma nabi bang ahumma arikin la podulu ba kambo danga ku ishambra Adamu. Nga se odulubi tala nzimu. Ibu sho ndaba gagre bang. Anga hilojin chukumare la mi badlizi kala anga. Dama kpa ekpom pala hogme gbagbu oringa ba hogme. Mwana bia bizare helo aroshla malumele ahogma ahma aroshla utum danga shla mara hwi. Nga danga zu aringe mo. Nga ri oringe ishimu gbagbu eshkwa hogme. Iye ndika nze ayaka danga ba. Mwana bia kpele gba isha ayakolo ba aroshla akpo tala yakolo la akpo kalanga. Anabi Dawuda aluma ahogma nyungu aroshla alumele ango wa weme. Mwana bia kpotumele shko anwe ahogme. Kuda matsa ekpomba aroshla wala loma pala ahogme lo tumbanga eka aroshla la aringi ishimara hiubing hiping. Anabi Ishaya alumele anwe sha kponyi nga ambre anwenum. Ma bisa anwe bangalo Emmanuel Udzu hogma wa palagi. Mwana bia mba ta akpa luma ma mba aroshla ebetalami. Nga ma nga agri urishelema aka aringi mo arva shishi. Ma blata luma achinga kpate are ekpoma bang. Asku nga agu chukui yang bang ekpetra. Mwana bia luma aroshla shi esma bang andba. Ambo ma hogma aksonga iku. Mwana bia sa luma aroshla ba kara hwi esheshne tabo onjing. Nga hogma shi ekpadang ishi mara hwi bo bing hi ping gbagbu. Iye zibe Haleberg arichinga woma obing hi eshko bingari Yesu. Uzuzu ba Yesu oble yakul mwana bia lu isharoshla amuhatsa ekabe Yesu awo tala yakul abze bangalu ngakpo ekama tala akpa besesla. Amuhi arichinga nyinga akpo eka Yesu akpo. Arichinga tsema abunga akpa ka helombo. Ambo matsa muhelo gada yi nganyi eka bozuzu Yesu owo. Nga dama ahwenge walama ba hogma himi. Meta akpa ekamongo beson me tiafulu. Shasha yakolo la akpo kalegi. Ochukudungu ye delizizi ekpele yangambo la akpo. Omba ba Keza Augusto awa emperor ba Roma. Herido ambo awa nyunga aringa mo Yahuda. Ahogma hama ame adaga gebelu otumu ibu ameshe usko Nazaret. Eshko bangari Mary. Akpe ilimbo Mary. Angwa hinga ringishi ibu ahogma. Ngokponye nga mba wenum nga eshkobnga iri Yesu. Lokpo bukanga mewa nshe. Ogbuzi obi shubwo chikeka he anya seslalo ma ebzinga anya hogma la genje oringa bunga okhombo kuku. Nga Mary agos kuching a Yahuda achukodanga ka ananga lashle Elizabethu lambo akonye ba gbegbe. Elizabethu Mary ananga Mary ngo wolama ishki mashinje nga anwe bwombro wo wolama nga baba me ogun oshkogun anwe alawe ikime ategbalovie eson me ahlo agma ishko nga eson me ngba agun hogma roshla me zgomba he marenve azime are wulama. Agimara veba Nazara enwa ba Kesa Augusto jugu mama te esko mara ve iguba ubin ba Galili tala Yahuda nga mara nga mbo ndin ayusku mambre nga ma ochkuda motinga. Nga Mary aga Betelami a Yahuda chikote eshko la Yusufu banga kyu. Ambo ibu tumma awa Betelami mbo. Nga ma hwenga ako ba yamesha ba tumuma. Omba helo mala kpang ikilu igusku helo mazok kwikilu mo ukichuku. Omba ba hami adaka ba hogma aboko mo nga ima hogma ashke ibu mo. Anyị he usku Dauda ma mba roshle mi Kristi adịghị ọdị. Mala kpang ikilu akso plager yo ka mi helo mamba akweme. Nga ma wo ori lasu oshpozi helo ba mi she amba roshla. Omba ba sede kinga konga omba shinga melo njim. Ma gulanga eshkwa ngari Yesu nga Yusufu la Mary asuka melo aga Urushalema chikondbanga ege ya hogma. Anyunga kulu are kinga badilizi nga kpeyila hogma. Awoma ba ogbogozi shingo himi la nga kpumbo owole aka Kristi eshkwa banga iri Simeon. Adịghị ọdị dawa bụ ajingo gbu pịapịam eka bụ. Iya yi meshinge ko oshila bumbugo awi heno ahogma asalanga ajimve ehin owalama. Ambla ma akwa ya klo mve eka odngo muso lunga ma akso Urushalima asuk ma ga Nazaret. Omba be Yesu akwe yotko Yesu la Mary mashinga aga Urushalima omba vya Pasca. Ambo omba ma abla yodninga ma yi ba Yesu adga amblambo. Ma abla ga Urushalima chukula Yesu ngando tra ma hinga akolo azupala manda kobolo. Anwe yi le shet ko yoshe he. Angazge Nazaret gika manga jugbo kala gi chunga abos ga yiba. Mala ngonga mve makagbegbe. Anwe chikushingo kogi ka he. Adno pola me esan plegi gbu nga gi laklongo. Ọkpọ ka nga gi me klome. Gi mi yi balozu ngbimba me kpo tumade membo. Nga nga abla ge Nazaret kalamu nga eda tama nga ringishi kala hogma la marehi. Eye bokpa no omba ba Tiberia awo empero. Omba hi Bilatu awo gomna ba Yahuda. Nga Heredu aringa ba Galili. Nga Anas la Kayafa manyung priest. Odla hogma abebu Yohana akla. Nga nga aga isku ba Ordun la anyimoshpa baptisma ba wobingi chuku kyabugumgu. Iki dlebi miabgo nga ikpa baptisma. Nga hogma ki miabgo edlebi mi eka ba mo ata akpa ba anabi Ishaya. Ara chingi asusu akla. Enyungu ojen ekpo uchku ahogme. Ekpo ojen la wotngo uchku dnga azima. Amblu la woma ase shasha. Nga akukun la woma ase. Ejen lelam and balo. Ewŋa ezhen la wo anglu nga moarehwin mvye ma ka oshla ahogbren. Oludegi yi gbɔ ka ŋa. Ajimi embe emebi. Ŋɔ da gi kposhi. Lodegi ge kpɔ ka ŋa. Are la wo ariga ha. Ase di are la wo alombo. Nga are la wo algoma agbalo. Teacher. Aji wa mai ge wang. Ji pa nyu. Ege ge ka odŋa ulombo. Nga gi ba. Ishi gi ba kpɔ. Enga angbaŋ kala arachiŋ mbo. Nga eshiŋ akpo eho arachiŋ mbo. Da ohi mi osib mi ma. Olùdàgí àwọn ọwọ́ Kristi. Mekpogmi baptisma la mi. Ambo arachiŋ aba la wo ayenyuŋu ageme. Ame sema ba me ingili akpa dgabŋbo. Aŋa akpogmi baptisma la gbugudi la ovo. Aŋa awo la opo bŋama bŋa se iyaglo bŋa jugu. Akpatugbo nga atɔ iyaglo lo ayigi ebmo bŋa. Nga ọgbugbo dzi ogile ishi Yesu eka kulungu. Nga nziz gyongin eluma anwo wa awe meklo. Megun oringa pala ngonze nze. Mba Yesu azgotumbang nga wiye kpatra. Abili la ọgbugbo dzi mba banga zigi onzu odun. Nga ọgbugbo dzi shi nga ga akala. Ọkọ be shetanga embaka nga elime kpunyi. Ombalo mve Yesu ali machingbo. Nga shitang elu kala nga. Ọ bụ nwa ya hagme jinge jime he dele zagbota. Mata mara zuma ochgoral go shambo ambo ochgodro ngambo ba hogma. Nga shitang eswanga ga akwanjin. Nga omba fi atsanga ereng ndundum bo binhi. Me she kwo tele njin ve she dungo. Ma she hilon ve agwab go me. Me shi leda re ngambo me kulo. A hilon ve wa bungo o bungo hulumeshko. Mata nguhla hogma bungo shashko. Nga ngasha enjin nguhlo ngashko. Amblanga shetang skonga ger Urushalima nga shinga zga yasha kulu agager. Ọ bụ nwa ya hogme otegbo bin ebuhe kushi akpaluma hogme adama ya adgaban atanwovu nga makmunwa bugo kuda adgaban ayile jimbo kuku. Akpa hogma lo. Ngwam ga digyo ne hogma bo. Nga Yesu abla ba Nazaret ebubŋa meyi. Agba. Agba. Nga onda Sabat nga agrewa kullu ya kabang lako. Nga mabzinga chuku danga tsi ibuchinga akwa Ishaya. Agbugbo za ho gbe awo ihe me ochukwa nga asala me na isu ospa oduze kumo eke anga hume da me isu ospa odudume ejige ma mata mo ko kala shigmo fugayi ochukwa chu mara la kpe wa bugo nga esiso ba ombo ble ba de jodne ashila mare bnga nga lu azazi. Odula bakpo lolo blanye eka babi ogun matihi. Odula hogma obli. Ambo Mizaya sha akpa gbobnga ble hemilo. Agi lo kayinga. Nefu ahabon fenje ke membo elekito shinshi bon. Nga jimile le satana okpa ya klo sku bon eka begele ogun bon pa Kapanahum. Amele de gimi anabia onyunyu osku bon mokuku. Odula Yesu lo tsa bnga wo Mizaya. Ba hogma asala. Ochuko shila mara mhi bang, ambo ma Yahuda bim bang awa mezaya mo. Ma kulos konga ta ogla kun, ambo anga asun ishiki mare. Nga agre nga. Nga aba Kapanahum obing ba Galili. Omba hilo ekpo moroma ebilibing lonvie nga mare la akpa ho ba maze helo ochukudanga shilamu iwomu. Pinga zuka ngo. Pa nwa ndakpo. Isi ma angula mi bunga skome. Ishe nyim. Anga jugbumo ayi. Pala gba oyigiji. Pala gba oyigiji. Yeso, pala gba oyigiji. Onda chinga mara ha agafulo akulo. Atinga wa Bafarisi ahon ara yaga nwa. Abafarisi atibamba mganga fulo. Me vya nwa ho gwa ba me egwe yimbo nga me shinga ko nga tekwa e ka mo hombo. Me vya nwa ame wa ka la yaga nwa mimbo. Me kwa zumi ga haseti nga fazaka kula nga me dungo. Ambo ayaga nwa etujujunga ejinye aka onjingbo nga ayila buga gobngala ahogwe kaya kama arodlubi amela degme ayaga nwa ahinwe nwa kpota hogwe aba farisimbo arela yinge kba awe kwetingbo nga laske ngas gable egbeshko itbangle yebo emiojungu nga ihe tingi mi ga imi ivata. Ah ndakpo jekpu wo chuchkunve nga jiva me tingbo. Ambo eka bŋo lo ame yige echŋe lo. Yakubu, Yohana. Ei, Yohana! Ei, Yakubu! Iskangle mejinga je kwa kwa jijo tumo. Agya kwe gumo, abgo bi abli. Lotsema. Lotsema. Ongbo me Yesu. Me waro dobe. Kwe ilembo. Zgo omba he nguvu mare hwi. Eba egun odulo me, nga ikime hinge son. Ekula ho gwa amba bnga hinge. Nga ibzinga amba bnga osusku. Nga arabi ekwe ya kple be bnga bugo agubngi okwa ho gwa. Anga keye kan bnga. Nga ekwe nga bugo ombugenzenze. Agmi izgiza love. Nga eyi papinga. Anga ba awahe eka. Yesu, Yesu. Meve ngo ashaya malasla king. Anda kama yeke nga ku yotsko shanga ku meve ngo oba Jairu la kwambo. Yesu ashilala akpu nga poticha ewongambo. Akwe ilembo. Obi badrizi nga nga ashinga. Wukumbo, anga pumbo, anzi nanjingi. Ayi, okso. Shaluga dingari, meshi jimi, ilek lek pehe dare chingbo. Amblanga anga ka yeke wang la ri Matthew liu. A zojin a jin aga gre kudanga yeke wang. Lemema. Nga Yesu avọ ẹkun chukọfọ olo. Nga avẹn ahọgbẹn kyuchukulomvie. Omba yake anga ashikoma otsuko bangasala mami otumbang. Sima lasa ri Bitru. Pa Andrawu ananga. Yakubu. Ta Yohana. Filibu. Ta Batalamau. Ta Matthew. Ta Toma. Yakubu amia Alofus. Sima amia Obin. Pala Yahuda ananga Yakubu. La Yahuda Iskarioti arayela. Ọrịa omi ẹkẹn ochikọrọ ọgbọn omi ọrịa omi ẹlẹkpẹmblẹ mọṣalugba dẹjimi ọrịa omi ẹlẹwukun ochikijimi ẹnwụ ọrịa ọwọma ochikijimi bamara atẹlẹjimi ngasa tẹjimi ata ngasa asukijimi azịgabi ochikanyu arẹhi ẹkpọ ọvẹ ọmba ya kpụla ha kpọ ochikọ ẹgbẹmi ẹwọ ẹgẹgẹ ọnjịngẹ mọdị mọmbọ akpọ ma anabi aya kpụla ha lọ. Okupa fi, okupa foha, okupa fote, okupa chonyi, okupa ha. Opia me hwe. E sha ngo hwe ka he sha. Iwe wo ma, pa jimi ala wanjin ma. Ajimi shinga ngwar ngam yebugo. Go. Anga kula gbanjin bo, adra hwi. E kula ye kan pa jimi ala nhu hu. Ochikushi ajimi iyi wukun. Ekple wu amba mare mve atumigimi. Mọdị mambo elo ka halo pala ma anabi ba kpọ. Ambo me shigmi ale egun me. Eklo mo fu mi. Okpodo di pa mo fu nwo. Afanye di yige efu bun. Afo lo chuku mala emi ka nwombo. Ọ wabara etin ashin nwo agba. Ojin agba ho da yela nwo ma. Ngare etin angare ga ke nwo da nga ye ti tsambo. Usho dare ngambo la ven nwo. Ngare etin askeme bu ne. Abla la ye gangambo. Akpọ ma ho ayakpọ gbambo ọkpọ ma akpọ nwo. Ọwọ gbọn ọkpọ ma la akpọ nwo shale. Ochukwu ishi nwa ọkpọ hin ọlama. Mo dulu ba mbo la akpọ ma la akpọ mo. Nga ọgbọn ọkpọ odulu zi pa ma la akpọ nwo odulu zi. Ochukwu ishi nwa ọkpọ hin ọlama. Mo ara odulu ba mbo akpọ ka halo. E ka yan na ta shehe. Eka nganga kologba pashelo. Ẹ̀sán fẹ́. Mbọ eklo mo fujmi nga ekpo mo zuzi nga ekuma ma chi ma bla hembo nga ngo hinge egbe gege ochukishe jmi zu ma nya hogbe ngala kpozi pa mola gbongo vie la marebi okeye ken akaba zunga ba akeye ken. Oshalaji Yesu. Osumgombo nga mo osumgombo. Osngambo nga mo ho asungombo. Kyabgumbugo nga mo kyungwabgo umgo. Degi son jean wada. Afodi nga mo jadanwo. Eka bwo kpo mo ho mo akpo kala nwo. Avgaye avgaye mbo. Mo akpo ka he mo twinga tse gbenje. Anwo kpo ka nwo ka asu ya no ambo wo zugbo akon sike yebwo. Dak bo kpanji. Ya kula ngo hia ho me. Ashela mbrenga shingo awela oviema. Ambo ovie wo mala egun odra ho gwanjin nga akun Meklu yala mahela. Meka anganjin awa Mezaya. Ba Farisi hia bizi Yesu dinga rialgo panga. Yesu aga ne longa zu dinga rialgo. Gima wes gahe, gime ngomema ezgi. Mawela kwa itiloto na agifi. Ashela akpisia. Amen yimbo. Ashela akpushi. O balmhe awana bedlizi nga yid gwa shilat kanga he. Nga ayid gwe dlubi bangakpo. Ami ya shehelo sima. Dami le kwe tinga dungo. Mare tinga ha rel me tinga kanga. A tinga ye ganare andigatno nga hwa ye ga kpatno. Ma ha kan le gbombo nga nga ai chuma bgo kan Anga aklo nga ge. Eka meka almalari nga kan zanjin. Ngolo kalo. Ngoka shehe. Me bod na bngo ngushe emyon zadgo nembo amba nga anzadga me la manyi bnga nga akhwalo la amasi shibnga. Ngwaye ga me lo vembo. Ambos gamba me ba anga ikyo khwadga mabgombo. Angusha awergi shi adamembo. Ambo anga khwadga me la turare. Me ledngo. Anyunga club ngata lotsa mama kyunga abgo odulube bnga nzenze. Areba mo kyunga abgo umgo pleasure atso club pleasure. Mo kyunga abgo odulube bnga. Obi ba zizo bnga shelango yepya pinga. Nga Yesu la zi anyima shipa bor nga hogma. Nga mami otumbang otsko pala mashe banga se gbege askumo la zi pala nga. Mary Lari Magdalia. Johanna ashekuza anyo otumu Heridu. Pa Suzana. Ambo Herodiu aringe mo Roma ba Galili. Ata Yohana ba baptisma aku benga shmonga benga nga ashananga. O pinga. Amba bi egbo ayi jen usko nayi. Gya kamara la wukun ko azge. Amya kyakin ba sheshe ko akpo. Amba be Yesu aka shelo ayekin avunga. Nga tkakwati okumo nga lo. Kola mi okso melo nga amilo akso nga Yesu ashinga adanin. Jinga lu awan jingi Yohana lu ubungo ba. Le arachingin dundumu. Andakbo. Andakbo. Yohana ba baptisma mageji ma nwanjinga wara laba le areken dundum. Eyele de Yohana aklo mi ka ngigun. Mo vga yaka, mo bunga tgezi. Ovye wa male fu san ha ise membo. Osuma jin. Ova ehwame. Awon kama. Meka Yesu. Arechinga gote edugeji. Iye lebziz giga ojenga mara poladga. Nga awuna ha erilo. Iye bzi igbe ijmo. Ombe iye lezgenga alekpa ya ochukwu ifio wombo. Iye bze igbe ezga. Nga ezga lehlo pala alugolo. Nga eshngano. Iye bze igbe ubunzizi. Alugolo ahulonga akpeyi. Isinga nga endege chinge. Andakpo, ichkushi anwolo kple egba lergen ishke mare. Yeye ba eshen ba rnga hogma mashinge shadejimi. Ambo maho lowo ojin egen ochko dalo osomaye nga magun ambo ma ka membo. Egan lo ewo ka he. Iye edgo ewodla hogwe. Iye lige ojen izu marelegun. Ambo ishetinga ba nga skodlo sku esomo ochku nyimo obi badrizi nga dama hinwashila. Iye le gba o ejimo ezu marela ye goshpa la veve. Ambo ma gban engba mo ebi badrizi omba pleasure. Nga omba bi weba mo tsegbu. Eye le gbezga ezu marelegun. Ambo soye la klo enjin ta ornga bu binghe fiemo. Nga mo akpe yemo. Eye bo bungezuzi. Ezu marelegun ashpanga ma kmele somo nga ma kmele zezi. Ma kmele ngbele nga ma fu agbo. Mala shime ingbovo la shembo nga agwolo ukwa gadombo. Ambo moshila akha ishim chukuda maraka ayimodne. Ekla ngambo moshila ae matalezi nga ekla ngambo mapelo moshila abayimu. Edmi nga kwekwe ke migun. Chukarela wala lo mosha tangama. Ambo arela gbane ofi banga wala lo ma mai galeskunga. Etisha. Ano pala mano matspidzi makolo kaun. Ano ngo ta maneme awo mara la gun dra hogwe nga kpangano. Nda nga Yesu aga angbla mi pa ma yun tumbang. Ngalu agimi da gimi onga mi. Amba ba mayinga inivu Yesu. Andakpo! Yesu! Ajekpo jigiba! Onde miobrigi oshlegi andakpo! Again, Mosla. Mi badrizi mi wanga. Nkama mi agosku gadara. Onga hon zgie Galili. Yesu, ahụ besesla, àwọn kúlẹ̀sí kàlámẹ́, mẹ́fẹ̀ wọn, gbọ́kúmẹ̀ wọ́n bọ̀. Àwọn ọ̀rẹ́ yìí. Nzẹ́nzẹ́, ahụ gbọ́n fẹ̀ wọn, dàgí ẹ̀gẹ́ ń ṣẹlẹ̀ ìdúnbìnbọ̀. Dagega egba ba easy. Ah! Bambla! Nga Biblia azge egba almano. Bambla! Nga greg ba easy. Susku ahe. Wan mo kpogmu. Susku ji. Oksusku buhi. Susku ji. Susku ahe. Mele woma ebu yambo muyi. Dame bakala on. Blo yo ne. Nga lu ekla ha gwa kpongo. Yesu pala mayo tumbanga. Maslemu agro scuba Bethesda. Ambo marinze nze agolonga alungama. Ambo numore Bitru alumile. Andakpo. Damara sala ochiko dama ya wisku pala edbila wa kakna he ngala makula algo le ebonuma aha woyon. Agimi ekule me tinga damari. Gewa brotsa no la ta hashema. Ngo wese sla adiga hogme. Arungu bring henve. Wala de bring shalgodi. Egbe le. Marelo amewe yi. Ma chinga ngo Yohana akwa baptism. Ma hwa chinga longo wa Eliya. Ga ma hwa lo ma na bi a chinga ba ga la bla avo. Agimenga. Agimela amewe yi. Ngo wa maza hogma. Agime lehila dare tingbo. Onjue anyo arehwe akpe wonga ma talanga. Nga ma abganga. Ambo amblen metra max ngonjbi. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Ajingish melu Melongo ma ndakpo. Ambo ni yinga shu yamo damo ne maiga. Are ngambo las gisna gbi ngale jinga ya kambla e yor nga hog mambo. Are tinga akulu mema ozun gbi bnga atri fi bnga. Askwe nga bnga onda ngambo nga lumema. Are ngambo la kuri fi bnga ne ajigi. Nga are ngambo la fi asa bnga di echugo me ahinwa shla. Awla me shi are hwa ahinge o bnga hingo bnga hinve nga jige asa bnga. Owa bare tinga akwenzi me la onyenye mele. Nga anyare hwambo akpo anzi bnga ndesa sala bnga. Tale sala bada la mawya tika be sala. Lele da gimi. Ma tinga shki me akpombo se ma ka ornga hog mai gadne. Nga Yesu asko Yohana la Yakubu la Bitru aga ekun chukofolu. Nga omba banga folo iya ye banga ejin imle nga akye bang ajin ashka yi leleleng ashka he mara ha palagba palanga mawo Musa le Eliya ma zigila sesla onjing anwo bili ho himi ba ho gbe anwo kpu Urushalima. Omba mayinga Bitru alwada Yesu. Anda kbo. Lo wozi bage wa he. Dageta abatra. Atinge chkungo. Omba be Bitru ya palaba. Etabo ebe shkimu. Nga mayu tumum akwili. Nga inziz ke tabo. Lelula ahyawa mi mesla. Ingletum egunga. Eticha, mevonwa kanwe me, babga, okpo hwanga. Anga shawanwe me, mevama wet mebon damasela skunga, ambo makpo bumbo. Embodlube lawo mi azizi mambo, meme kanga mezu ngakpo beble like me. Shanwe bunla ba he. Ye ibra mwe shinga. Ekple gbe. Nyige fulu eka Yohana nye mayo tumo bunga. O mia fulu elu. Adi gela wanjinge. Ki hule shko bun. Or ngbu ba. Aklo ma kwanjinge de ge kpolo bun hi. Shal go re de gi nunu. Nga chu jabgo drubibi. Eka ba gele chu mala gbomgo pala jabgo. Nga de gi yi ibu tu gbombo. Ambo shlege ibu drubi. Oven, nga ngo yega. Oklo, nga ngo hinge. Otref ga jin ma hule nwa no. Ochukwu she are nga mbo la jin ala yega. Nga are nga ala kula hinge. Nga are nga mbo la tref ga jin ma hule lo. Anga iski miada aishe danwe bnga. Emebi owo bnga vata. Mbole enanga owo bnga ven eji. Ebele we beje jambo alere akpole dezi eda manwi mi. Oge ka he Nga adigyɔnjŋe esɔ guzi adare ŋa mbɔla vɛŋa. Lele adagmi desang bemi chgo ekplo miri mbo. Lebe egba chgo anju yigi mbo. Ochkishi esɔn ege alguri nga egba ege anjo. Agmi ekanglinga ma elibi mbo ma ila mbo ma wenjgo eboma mbo. Amba hɔgbɔn esalgo adamari. Agmi ewesla ega awunu mbo. Aye chiki mi echukwu esɔngba akpɔ egbe ata iye bŋama. O mi ekpa nwi akplɔ ka he egbe mbole. Echukwu shi esɔngba mi akplɔ ho. Agmi eka amambu eka ma ohlo. Ma kutum nga angwa kimbo. Ambo Solomon lese sla bŋa mvie aga chinge ishiki mombo. Oba hɔgbɔn. Laka egba sɔsɔ anyenga eki mata lɔvɔ. Aŋa shi anjo agehi ejigi mbo. Miele wɔ adlizi fisha. Bebi badlizi bi oga ka he. Obi badlizi bŋɔ ɔwɔ ke ya master ŋɔ kpogbo bŋɔ lo igi eki eva he. Ogbe singa yele ŋɔ nzu ngala ŋɔ anga kpɔ ka halo. Obile badulubi ọbụ njinjbi amba bụ ihe are da lọsọ ọbụgọbụnga lembi ọrụ ngọ ge ma nze enyung ejimi ọtọbụnga nga tanga nzu oskubụnga damọ anywe fifi ahila achinge akpudulubi ọrụ nga họgbọn waka nga njingi lọ waka he are hwe asko iya masa ga fulu egbebụnga akila hulu nga wagage nga awuna ti yugwe mbugọbụnga. Meke gbabnga kula he mimbo. Hochku shi nguri ngo wa tala mwae ge wang la mweshe. Mala washe moya kwa gumbo owole mala no losha. Mebe chku bzi mo odluzi da mo gubnbo ambo mweshe. Luda genganga isharanjin apajaranga. Ibola kombo kuku. Ekpe ilembo mami ekilo ochkishe adigme agorng shi oranga banga dagmi. Ishi anjo mi ve egwanga isha angbanga egba mwekne. Gme klo abu angbanga la tsumbo nga ishi enjingmi ezganjinge. Ochkushi moisat kalombo nga ednet blo yimbo. Eso bwambamba ewo ibo enjingbon. Ashe, ngwa sko lolo bngo. Ga, ka shela shiga, awe kple gbe gbe, ka shela shiga ebe ka. Hulu, hɔgbɔn sko. Ye kwa fote ngwa kongo andakpo Elmi fin shewo kuje potum ebol mo chine ishki hilo damash ngimi ambonda sabat mbo. Agimele eble mare angambu ishki mi langla afifebnga letla bizi damawe mi onda sabat. Ngake hilazge ukwe Ibrahim beshetin vwenzi ye kwa fote he. Awuzi mashinga onda sabat mbo. Itiche dzedzi mɛ kpo isi echukwu ne ehun esun be gbegbu. Chukwu ŋo bze ma re shasha. Are changa shasha ma ho gbe ne. Ŋo yo de ho gbe. Ŋo re shambo. Obga bgambo, otsa re vgo totnombo. Folba da ŋo la ŋo. Mɛ shanga kpɔn do hele mvie amba me ye wo kola wen. Ambo ekpe chinga ra bgo ko. Onjin shama bgo mvie gbo nga sham da mo eken nga ŋo wala njin njin. Nga le bulume ma. Ambo je wo ma yin chukwu ba anjin. La we wo ba re anjin aga or nga ba hogma. Alonga we wo lenze ba re anjin aga or nga hogma. Oge ba re kume aga yuladne. Ayinga abago. Ekpele ekpe gbola re himbo, la ekpe gbola hogma. Or nga hogma helo wa yin anjin. Or nga hogma lo ba ojin ba re hin akambo. Re chinga bolola ka kalomi mbole kalohe. Ochukwu shimbo or nga hogma wesu mi. Amba yo ba ejime iya kula kun ma chinga ishkin ma ba mi are hin. Ambo ejime kalombo. Eka ba ayi manjimu gbola shike nga atọ njinge eke ka hala lowo onmanda ba mi are hin. Ambo onjwe anga kpe wenye nze ori ayiga nga mara hin ba hala tlanga. Alo wi hile ba onjinge talo bungo buji oge ba kpe chinge titi sha mbo odinga akpe hala blue. Mele de jimi mana bila marnge maklo kaya klo mi ka he ambo makalombo nga ogun aya klo mi egun ambo magun lombo. Aja kpushi. Akpa hogbon lushi ngojin kanga. Ekla hogbon mi la esun mi pinge la yinga mi mve la shi mi pinge nga la ga mi mve. Nga kula re kpe je bungo ka bungo kule shu bungo. Mulo kalo okpo ka halanga ngo hinge sun. Aya wa be kpe je me. Mata chung mimbo. Eke saba. Alme chinga Glasgow Jerusalem ayi Jericho. Nga mo sa kpo galanga. Ho nganjo tanga nganzu zanga zga nyuku. Ndak bo la ba son jin la yi. Nga bunga kan me hana ang ba son agbo jin. Eke ka hala alme leva aba son jin no aka nga eyenga ang ba ason agbo jin no. Ambo alma Samaria la bo eyo jin no. Aka alme hananga awanga ye kan nze. Nga go kwen mono ejinga werge tale mi anab e ga robnga nga mevulo nga asko nga erisebnga aga odna tinga da mo yin aka ondo ha eri iyanga ha adaro odna alemele yin aka nga amba ba me bleba ma he nga kula ngambo bunga bugisebnga aye nyinge ishki ma trahalo akpo ka re kpeji anumba mosi akpo ka kanga ngala kpa ho alumihila. Nwambo kpo ka halo. Eh. Agime da ma me fifi abebu me nga gime nyima mombo or nga ho gwen awo chuku manjin. Adelezi mele de gimi. Are ngambo la yego or nga ho gwen e ka ma fifi mbole akpo gbogbo nga yelombo. Are nga la yega anwe he eskome ayega me. Nga are la yega me ayega are le humutum. Nga arala watitse eshkime awagage. Ishile kpa he, ishile kpo. Yesu ba Nazara abwayi. Eh! Yesu! Eh! Yesu! Anya Dauda. O kama yeke. Àwọn club mẹ kpọ̀n ṣe. Àmẹ́ club lọ́ọ̀ká. Wọn ká. Òmí bàtísí wọn ṣe wọn. Ameka. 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 Ombe Yesu awoje ayi Yerusalema. Mare nze ziga yangambo chikokanga. Mare la jinga danga tsamo jin shla nga nyimo atama ishore nga hogma. Almehelawa nabi adilizi. Atama na landa ko oshlame. Adigi odne oshlegi. Lahok meshko. Tsagi oshe badilizi adigi odne. Mare lesgisna yekanga eka adigi odne la ndakho. Ajeriko ayike wanga mabizenga zaka awoma. Anga kuloka Yesu nze. Kara ayeka wanga. Nga weseki chikutanga kanga. Okilejo chingo zaka owenjwe meitmo na nganye. Odeme. Aya kulutmo ne bnga. Ọkpa ka zaka ye Yesu. Gligun. Meshi agba hanjin me edamakan nga o me ekware shinle me hen alo njinyi. Mibi badlizimbo baraye ga nga bla ha nga nga ga mare alo kubumbo. Ashla gabod na hana anye. Achukisha ni mahambo ezgokwe Ibrahim. Anya rehe abachku ashla mala adgifbu. Inglegun. Agi Urishilema. Ibu bekula ngambo ma nebi ata ishebanga eblishasha. Ma shinga adamala ba Yahuda mbo. Mole ga yiginga. Nga tanganzi nga ateke yiginga. Ma tanganzu nga buganga. Ambo onmotra angakso. Be Yesu ayi ba ma abakanga chukwe mare ambo nga skoji agure shalima. Mare nze akpo vie banga ba nga ma hulenga eshko e karenga mo. Arabi, shumame tumbu da mazutki. Bele da gwe oba mazutki enjin. Ijima babu gomo ihule meshko. Se bubni, la ho meshko pepina. Yesu abasusku tala Urushalima. Nga omba ba ŋha ka lo ŋha wukŋ. Embile onu ŋwo he aŋwo yozhen pyapyan ambo aŋwo ka lo mbo. Enuma ya ba ma fu ŋwo emzo gile ata ŋwo akpaŋ nga ahmu ŋwo okhro eshen agba ŋha mbo nga eshen gile lo mo tpu ŋwo ayi. Aŋwo la moawyen bŋo nga mo dzu ishmi kyekyen mbo azga hwon mbo uchuku gŋo ka bme omba hogbren aba uchuku shla ŋwo mbo. Anyuŋ akulu sesela Urushalima azheŋ adzu ichuku usku ibu hule hogbren eshko. Atọ afi afọha afọte afonyi ọkpọ ọkpọ akin ọkpọ aha ọkpọ atra ọkpọ enyi ọkpọ atọ ọkpọ efi ọkpọ afọha ọkpọ afọte ọkpọ afonyi ẹkpọ ẹha ẹkpọ aha. Mata kolula ọdịna n'oge ọdịna mụ afọ olu ambo jimi ishikun lẹsukọ ọdịna mụ esi. Ekanga yɔku ibi mɛ tibinga tibinga. Ebzimogadi! Ebzimogadi! Ọkụlọdụlọ ọkụsụ agbaha mwakin ishki mwemve pala manda kulu ochukumarela esu Yesu ekarin. Mekebe marinze nze asha sunga ekarin. Aren? Aren ma van algo ma shete la ma si geshkan kedgo ma ma ba ma lo kama wo ma ge san ma re. Zofga imbo mala lunga mala tama elilum mara akulonga. Nga akamanga waren. Dame shishishin eda gime ọba numehe aba tsupo kwa ya tama mekpakala gime. Edzembo nga lo shasha omba tsama gijan ma Galile lo. Nga ka mwa ogbo adongakin la nyengla pala ma Farisi ma ba kala odlo pala nga tamama nga mala lungama a Yahuda tamama. Eke ka hilo mwa banga tala ma kala odlo tamama. Nga omba Yesu awa kullu nga ka sheshe ku lawo yakin. Lawo fifi. Shanina ha atollu. Ŋusho tamambo. Mele dajimi. Asheshe ku lawo yakin she dage mo ho ve. Otuko shimbo mo ho afofa enjin mo awalo manzenze. Ambo ashe kan he she ekplo bnga wala loma ve edi. Lodaji ekbo ishi ŋo walo bngo le akplo he. Aye hwe kpula dun. O hu da mi shi mi akpla chinge. Le da me ekpe Yohana akpa baptism is go kwa ho gbele re hwi. Je luli shi. Je lulo kwa gbele nga lula ochkushi ajimi mi ale Yohana mbo. Ambo giluma kwa re hwi iski he trajism. Monfe abme be Yohana wa nabi. Je yoko balez gemo bambo. Mambo ile degmi ekpo mele kwa ya kule hembo. Almu tinge awama lal begi. Nga shila ko mara apgo. Nga guzi adga mami. Omba ma ayila lugwe egbi nga. Nga huma wanye tinge ko mara lo. Dinga yiga ogpa lo ko binga shakmunga. Ambo ma buga wanya nzonga da nga gab kototo nga nga huma wanya ho. Ambo ma ka jula buga nga mbo nzo ta nga nze nga da nga so nga gab kototo nga ai huma wanya bota. Ambo ma ra hala shiga nga gba nga achku nga. Nga ara gbila lomele ma kushi mi huma mi so me titli. Jenjinga ma ful ba dinga. Ambo mbo ma ka anwe bnga ba mo lo ke mo ma anwe ara gbila we. Ya bga nga nga de gbila dzogi. Bude gitawa. Nga ma sanga suka gbila. Nga bga nga. Ishi ara gbila akpo kala mare helo. Nga bga mare helo nga hwe egbila da mare ho akalo. Eshe bodro hela woshi. Eji malem zadna tlata bi. Ejingi dzo anyonyo ege pinge. Are ngambo le tse gbejme hana atwagbu. Nga ijmana igbare tingle. Eshanga ekombo. Itecha giye bon akplo bon lu nga nye wo shasha. Giye bon sko zuzu are hwe zga klas ngambo. Amba ngo enye adlize ba hogma chwa are hwe. Lodagi oja odnabi oranga ja he awandi kesa ba roma lembo. Nwa kpakpa dijo ne nga kulo pingo. Etsame yangbunga chinge. Ishi la eshke ye woma. Agimishe da keza. Ya kula wa ba keza. Nga da hogma. Ya kula ba hogma. Eshe wa kama mi. Ambo ra bugo ba grotsa la anyi mambo osusku mo ebzela Pasca. Nga Yesu ahamo Petro la Yohana otum da ma nyunwa alko Pasca ko. Mekule nze da mi ralu Pasca kala gimi ayaka na kpewo. Chukomele da gimi ame ralu gola kala gimi ku kwangambo o wala ornga hogma namo. Awulama wa nwa dike odne hogwe arngo obinhi. Arala da kya fu agbo. Esko henga egba kala igmi. Mele da igmi ma wet ke milangambo ma metso ombarnga hogma ba. Olama wa bnga digi na hogwe. Arngo obinhi Arala da algo ezgubni. Egba me wa he mre di chukmi. Ekpo ka he chukot na game. Etuko emi he wo hwehwa la he ba mejilime lejige be chukmi. Ambo gime kabka arala ba ilame ambo awakala me table. Nga adiliza nyu arehwe ekpo ka ba hogma shingalo ambo abisha arala ilanga. Lokpo gbumbo. Lokpo gbumbo. Okpo gbumbo. Tero ilalo adijo ne. Enyunga ge shiki odzungbi bŋa wo eka anyefifi. Nga odzungbi andakpo wo eka anye odŋa. Nga ayi awo enyuŋ ge ala dzu ubin ari le la aghba algo ala dzu ubin angyin. Ambo me wo kala bmi eka are la aghba algo angyin. Gime wo pala me ombamba me pyen nga eka ba adime shri ekhpo da me rii oren. Me shri ekhpo lo ambo eda bmi. Gime wa nga rii eteblo oren me. Nga gime dzu engba chken oren chuku uru ekhpo igu tsko ba Israila. Owo ekahe aro yila wo mbo. Sima, sima, ka. Shetŋ klo mbga bmi mvye oka. Ochuku oghba adzi sko abi eka are agbi la sla algo sko abi. Ambo me fa lu chuku ŋwo da ubin ba dzadzi bŋo sheŋ angyi mbo. Nga omba gŋo zhin aba okhro me le oshin moaŋ. Ada, me wo esson kyekyen me yi akoppo aŋwo nga me kpu ka ŋwo. Me lu dŋo abi tsu. Anye ŋwo dzu evma bŋo yi ma mbo angyi tra ayga engon edhgo. Me hme bmi utmu idzi la abwe la akpadga mbo me chken sheŋ bmi angyi. Mbo, ema chken mbo. Ambo uhwi are la wo angban la abwe sko lo. Are la wo akŋo mbo shri riga baŋ gboŋ nga agban chken. Me lu da bmi. Mo ta kpo ahogbren alu me mo tsi ŋha ghwo ishki mo dlibi nga ekpla mo ata ishri me eba dlizi. Ka akpla ha wo he digi odŋe. Alo tsema. Nga moandakpo lu akpo ishki eka moaŋgba emo sko Yesu. Nga esheteŋ eghre esson Yahuda la rii Iskariyoti. Akyeŋ ishki mo otsko. Ŋha fu ishri ka moandakpo chuku vu Yesu. Yesu azhin ugbu sko Urushalima nga ghre aknu Olivi chuku ofa ulu. Efa ulu chuku da bmi tsi gbu eble mbo. Yahuda Iskariyoti ayala Yesu chuku azurfa ekhpa tra. Yesu ayi ba omba iku baŋ chuku odolobi moarehwin oba susku nga afa ulu. Ada. Awo bŋo bmi le. Sku iwu he le sku me. Eka he mbo le eklo me eklo mbo. Ebŋo klo angyin. Nga moawyen adga azgi ongyin aba chuku ota ŋha oshe ma. Nga ikyim izgi eghba baŋ eka enyuŋ iki amazhile eygi ubin. Gime nzi nushi. Ekso angyin. Nga efa ulu chuku da bmi tsi gbu eble mbo. Yahuda. Le idugwo kule he nwa ila nyare hi. Adijo den aje tsanwa la ko. Uwe be vunga. La tema. Egbegbe. Ejime bala kon la pi e kama ware la gabgo. Me wa kule pala ejime ombanve okwa ka nga ejime fu membo. Ambo omba ha wo mi. Omba back pi fu e wornge. Ivunga. Bang azadi. Mami ata chung askun aga kombuko galle gayi kenga maring ma Yahuda. Kari gar ngaigi. Ludagi ishi ba ko. Àwọn bashilagi andakbo àwọn bashilagi. Almehelambo awoka Yesu. Ashehe miyinga tsimbo. Mekamombo sose. Mae mwala obele. Alo kaya o mo kaya re kin. Wambo wa kinshiki mo. Ambo me wombo. Fo ha o mambo alma ha awa kala Yesu nga awa ba Galili ambwenji. Okswa he. Ni ye ekpolo ngulo hembo. Yesu ya jinga aka Bitrus tsong. Bitrus nga atna aga ekpolo Yesu alu adang. Ayeka ba ngwe tkwa nyihe ngokwa evumeme ngia tra. Adijoi omevungu okweka ngoklo ekanyungu ekwobu ngo lochuma dijabugo omba mapodlo bumbo ngo lokpol mo pala mombo ngojige mombo ochgo club ngo clumo nga hehimo bung ngochuma bugo damazuma. Aya yelango lu ofu ha. Aya yelango nga. Chulabro melu. Singa bubu mandakpo. Ye. Mandakpo lo la nyi odang. Ashki ku jin Yesu odlo. Lodaji. Anwo Messiah. O me le dagmi. Mi mi pala membo. Nga mi jimi ekple chingale mi atma mambo. Ambo zgomba haye anyare hin azob gore ahogma bekpo. Anwonga owa nwe hogma. Eh mewo. Aye she kwa dinga dinga lwe ka he. Ataku. Aji Ṣẹ́gun Odolobalu. Ajesko ngaka ebelatu. Esko ngi. Okay. Nga masu kunga agre oko Pontius Pilatu aranga wule ya gemve moroma anga shako da ma agre mare izbinde nze ngaiki nga won kulushi a hin ti jijin hin ajifu anumahe ba so marai anga so kwai ichkwa kulu egbom ko bwa wo shi vungomgo na ko kun chinge ba limu hin akpumbo akpa kula chingbo ge hun ala ku bon lo ma ma ha e won de kesambo nga ngawo mazaya Areng. Areng. Àwọn wa areng mo Yahuda. E ka ngolu. Angas gisa Galili nga Abrahamu. E Galili. Almuhi awo ba Galili. O wa ka he. Gide Herido kotanga. Nga ya Jerusalem ya wombo. Singa kuma Herido. Wọ́n ló mọ́ wọn wà yé njìn. Ma yi wọ́n lọ bìsẹ̀ mọ́ àwọn àyìn tó ń bọ̀. Mọ́ tẹ̀ǹtẹ̀ àlọ́ máa pa àpẹ̀lẹ̀gbẹ̀gbẹ̀. Báyìí máa jẹ́ dàmẹ́ka. Adé mẹ́ẹ̀dínà. Anga la tipe mara ayi mve. Abzi shebra. Areng. Anmehi. Awaren. Wọ́n anyuare. Ọ̀ka ŋa dzedzi. Dabla yoko Bilatu, oskuma wo hilo. Almuhin akwe kule chinge lesa mabnge kumbo. Me da maila nganzu ngai chungabgo Eko dan ŋo chware chinga obgo daji ombo vehe. Ke obgo daji. Baraba. Ngos kon me yi. Osha Baraba daji. Gana gachi. Gana gachi. Awon, ilanga. Muzugu shi Bilatu. Ngawo Yesu. Gime kpong ewu ka he shi. Tunga bo anga wa Masia. Anga kwa kula simbo. Singanjing. Ambo Martin zanyanjing tama lumile maka Yesu ngaiki. Eka henga Bilato ashingombuku Yesu biku. Nga Baraba abuko eka maklo. Are matanga ku shikobanga sokwai la abuka. Nga shi Yesu Adamu anga ngaiki. Egungun, ọ̀fẹ́. Sogua. Yegigun, ọ̀fẹ́. Ojavon. Osgidi. Àwọn òfóṣe. Kí ọgbọ́n mi lọ́dúró. Oksanjing. Àwọn wòrè yìí. Sima basare ne anda. Kyo bá he. Ṣìngì zilọ. Àwọn sílọ. Àwọn jẹ́. Gigu. Chungabo. Yeyus Kojolo. Yegigun. Yegigun. Giwu kun chun adigi oden. Giwu kun wa hi wa. Wa digi odne. Gema she urishirema. Owu kun chukwe membo. Ambo owu kun chukwe shi me palama mi. Hawa ba ya kula ha kwamba okun wuwu. Ishe ko omba balammo. Hog makpa kwa nwo. Gefa ngolu. Ke. Graba. Baba bla. Shojong. Àwọn yi. Oyu yi shojong oba. Shojong. Kiwamo. Okay. Wuwi àwọn yi gayi. Wuwi. Koloma. Osi. Wo jilo. Ngili zero. Kyo ma bugo mgwada. Mo yeplo mo akpo mo. Anya ashila maho. Ashila shi bwa jeka. Eh, ashila shi bwa. O bwa Mesaya. Eh, ogile kaki. Tsaje kpele gbegbe bwa kin. Nga ma kan Yesu ngaki eshe mo saha. Chukubilo dolo mo anabi ahoma asu yinde nzele burger. Arega hawa betule njigimbo. Ahe, chwabgo. Odelombo. Mekule klechen. Getem vema. Nwarin share bi. Nwa kushi palob nguramohe. Nga ma tengla buishi bangla aringa mo Yahudawa awe. Oshile shimo obo waren mo Yahuda. Àwọn owó Mesaya mbo. Oshila shibun pala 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 gi. Àwọn pila mo. Anga igi ho chesnge. Bŋa iga. Ambo anga akpudulu Otagame Yesu omba bŋa ba ekaringe. Mele adŋo. Anyo warnga njinge. Ta me. Ambalo olmo vuiji nge vubuishko bingve ba watra mame angbangatra. Oke ba kullu odla agbaha ufubin. Hadugu. Habgo. Mehri Hasan Mehdi. Mba bandak po mami wakchun akai pelle po nga hula hog me skola. Esle ewa ba ahog me onbin almehela awari adlizi. Yesu bar Matia are dilizi be kpolo anga la bimi pe klo ma bimi nga kombo ajin nga yeke kpo ibo bilatu tanga skok me Yesu ngi bi ayeka dombo lubo numero ko. Kigi abgumgu, ilo kuma digi odema. Gimeve ba, ambo ba ega, donda sabado ba. Endi jingonda ladi ma bongipi lo la wariki ifpi ba ma shinga nywa Ma ke jimlo ibingi skungi bilo omba ma geshin ma kokuma yesumbo. Ishi agime kula are son ishike mo ekumo anga wa hembo. Ambo akso etna ga odulu lu omba bunga wa Galili. Mo sha anya rehi Adamu edulubi mo agenga egen nga anumu batra akso ngibi. Egon, mai bingi jimalo. Gege shi. Nga kuma digi odnawo. Mambo. Ishi okuma digi odnawo mbo. Nga mare hwi hazgegi. Ma hwi adga shike yi. Ekolum. Nga malula. Ishi gime klares no. Ishke kmo. Wodlidi. Mika gi. Mika gi. Ejika ye ke yimo engibe awo totno adigi odnakso. Bitru obmiudlubi. Yesu atsenga aga yi manyo tumbanga ha ma ba kama ho la vi. Adigi odnakso dilizi. Isi makanga. Gikang etspimbo. Ojimbo. Ambo bunga bunga gbota nga ge kanga emi. Ai ma osu lawo egbe egbe bunga gelo. Pe afinga zopa gimi. Ishi ekpu gimi wo. Ishi de gimi fu aha esu mi. Ka abugo me la daga me. Nga lawa menjingi. Etika me nga igimi yi. Emu awala egba pala ekfuma ka mehembo. Akpula halenjingi me lo amba me wo kala gimi. Ochuka ekpula ngambo mata esheme akpa odinga Musa pala angla manabi pala zabura ebli. Mata lumene. Odzo ngbi ba Mesaya akpa owo. Nga akso ngbi onu mbotra. Nga eshko bnga. Ashpo gwo bnge pala okyo bgo dlobi mwanyi mana adamore hinve. Mwaz gizon rishlema. Me wege ya kpula helo. Ma babu go me ohim ba de me koma gimi. Mbo gimi zible rishlema. Taba ekpo izgonjnga ebe ribmi. Hogma walanga akungajimi. Ekpo pinga muta dame anjinge pala obingi. Sweka henga eyes konga enyamare pinge ekpo ma baptisma eshkada pala me pala gozi. Nga enyama da makunga daga ngambo meta dagimi. Nga mezu pala gimi amba pinge. Mamete ando obingo ko. Amin. Obi mana bi ata akpa besesla. Ma hog ma homa resh lotum danga shla ma dulebi nga shuma ba kwa hogme. Oduzu ba Yesu tsanjin bunga nginga wa resh la helo. Ba hogma me bunga bo binghi. Anabi Ishaya ata lumile ame sha kpɔ nye nga mbra wenum nga lo kpa ka helo. Ahogben ya kpo bang ada Mary mbab ya wi ya shi akpɔ nye nga mbra Yesu. Eka ma atala akpa besesla egbe mo mbra banga ewe egbe ba hogben atsa ba wi helanjin awaro shla ba hogben bzinga anwe bang. Mba mare hwi aka Yesu ma ka emle tala kpo ba hogben. Anga shinga mare nga kyuma buga dulebe mu nga nga himi ma nga shoko adamu ori nga banga gbogbo. Yesu ashe so banga ndba nga kpo wich kumara hwi ping nga nga sakso iku uhiotsa be kpo banga ge ekpo be iku. Yesu areshla luma amewe kpo ma ba meshe so medi nga mewe kpo ma ba me bla lesko. Ozuzu be Yesu wo shashe kama na bi ata eka bo zuzu ba reshla owo. Adelizi Yesu awodlo ba hogben. Ebo Yesu ahogben asi shibang adamara hi bo binhi. Areshla Yesu shi nga alu ahen kala obin ma boyi ambo dolo me ozuma gbogbo. Okunrori hogben akparalum kala she chukwudama zu loviovi ega yibang. Ambo ma mi tala hogben bo nga ma tala kpongwa danga bang. Ekpele nzi helo egba muskwa hogben. Akpa besesla mata lumele mara hwi pinga akpodolobi nga egbe bodolobi ewe kwenjin. Mara hwi la akpodolobi mazu pala hogben gbombo. Eka ba hogben shi ikilu adi dale ku ibu ami Ibrahim. Eka helo hogben de Yesu ku iku chukemba Adamu. Anga akpa ka helo kudamala bi badelizi nga shi suma de Yesu ahingwaje obaga ya hogben. Ayo tume bitru alumele Yesu enjinga ware mana be lodulu shibang. Alumele hogma ku adulebe bare yang abgo la mi badelizi anga. Achugo ka henga marala le Yesu ma gwe wu benjofo nga mazu pala hogma oda nga gbagbo. Amba ba Yesu aksu iku. Anyung marala lunga malumele mara hwa susu eshko ma yiki mo waskuping. Ma hogma ku adulebe marala wubin nga jinga bibo ngabgo. Yesu saluma anga do bugozi ba hogme ozu pala mara hwi la lunga ma. Ochuko nga tsamu adilizi nga danga shi ekpa damu aso shan hogme. Omba ba shila ko dulubi agwo bin edulebe bang nga zigisin lo Yesu ma. Yesu anyunga ma makyunga abugo edulebe bun. Anwo hinwa shila gubo mi kalame. Yesu aluma o mara hwi akola hogme la adilizi le ohilo zu egen ba hogme kyu edulebe mu abugo. Yesu areshla abzimare kudamalunga ma. Omba ba sila wa egen iki abi badilizi kala Yesu nga ven Yesu ma shilanga. Yesu alumele anye he nguzo nganjing palame. Marela kulule Yesu ma makpagbu ma azgisi oduzu mu palanga ma lodule kahe. Ada hogme anwo wa shasha me ve ngo kulome. Ame wobin ma kpongwa danga bungbo nga kpodulu bi ga yibung. Me ve bungo de Yesu kpu e nga iki chukume nga banga blackso iku. Ame via ngo nga kpewu kwedlebe me kpo. Ame kolo so jebun nga me sko Yesu nga zwara shlame tala de me woni. Ame via ngo ngo kuma bo kwedlebe me nga bungo hlejna tame da me ba nga zu pala ngo gbagbu ori ngbun. Me fe ngo shuok bugo zibungo dame nga zu pala me nga tsamo jebun. Nga shek pa dame dame kolongo leso menve nga dame zuare la ngweso. Nga damara hulungwe shkoko ye ngambo binghi. Ami. Yesu alodule shimala lungama. Ikilume yakwinzime me yimo nga malume ma. Marela lu Yesu ma mala shkutsotse la mahola kulanga. Mala akpala gbatala nga onda ye ngambo. Mala tsi odolo bang akwa besesla. Mala akolo so adaga bang. Nga mala akolo gba bang ayi gmahu. Yesu la akpangamo nga sho sha adamu igbe ekpo gbogozi ba hogme la zu esomo. Ma kuma kpela ba Yesu la yi mo esun. Mba banga avwe tabo yi oringa banga njin. Aho gma she ko pin la wo njin ta lo bin adami. E kama hele esun jin me wo pala gimi omba mve. Mame sabo bin ho.